Arwel Thomas yn sgubo'i mas i Nick Walne. Ardderchog, Walne yn torri nôl ar y tu fiawn. Alle fynd yr holl ffordd mae'n ddigon cryf ar yr ail gynnig. Wayne Erickson, wel, yn wahanol i'r hyn nath e pan nath Neil Bwbio'r drosodd yn gwrthod atal y cais. Maen nhw'n parchu hynny ac maen nhw'n ildio ar y degau. Os ywch chi grws can erbyn rhaen, wel, mae'r taclo mor dda. Nawr te, Nick Walne, wedi fe dros y linell cais, da, wedi'n coet dros y linell cais. A mae'n mynd o afel, oh, Gareth Thomas.